Буряад арадай поэзиин хонгёо үрэн шүлэгшэ Даша Дамбаевай 85 жэлэй ойдо зорюулагдажа, Харганаа нютагай соёлой байшанда уран шүлэгэй, дуу хүгжэмэй найр үнгэрһэн байна. Манай уран шүлэгэй мүрысөөндэ зуугаад гаран үхибүүд хабаадалсаһан байна. Энэ манай аймагай һургуулиин үхибүүд, хэды бага наһанай, хүүгэдэй сэсэрлигһээ эхилээд лэ школын, училищиин үхибүүд, молодёжь, дети гэхэ юм гү даа, хуу хабаадалсаһан байна. Даша Дамбаевай дуунуудай мүрысөөндэ аймагай далаад вокалистнууд хабаадаһан байна. Харганаа нютагай соёлой байшанай «Бүхэнэй долгинууд» гэһэн бүлгэм түрүүшын һуури эзэлээ. Уран һайханай хүтэлбэрилэгшэнь Дэлгэр Дымбрылов. Энэ хэмжээ ябуулгын эмхидхэгшэд аймагай «Шахтёр» гэһэн соёлой байшан. Жаргал Айдапова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.